Эстрада ҫӑлтӑрӗ пулас килет-и, пин-пин ҫын чунне тыткӑна илес тетӗр-и? Тӑван радиопа наци телекуравӗ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртет. Ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ «Ротаци» проекта ҫитес вӑхӑтра пирӗн телеэфирта курма пултаратӑр. Хыҫра икӗ кастинг, умра чылай ӗҫсем. Ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ «Ротаци» музыка проекчӗ илемлӗ сасӑпа палӑрса тӑракан ҫамрӑксене пӗрлештерет кӑна мар, ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсене те тупса пама пулӑшать. Хальхинче пирӗн малтанхи сезонпа танлаштарсассӑн жюри вырӑнӗнче виҫӗ чи паллӑ юрӑҫ пулчӗ. Вӑл Алексей Московский, Алексей Шадриков тата ҫамрӑк композитор Виктория Захарова. Жюри кастингра ҫамрӑксене хакларӗ кӑна мар, ҫавӑн пекех 4-5 пултаруллӑ ҫамрӑка хӑйӗн командине йышӑнчӗ. Ҫапла майпа ҫамрӑксем паллӑ юрӑҫсемпе пӗрле проект тӑршшӗпех ӗҫлӗҫ, вӗсенчен вӗренсе пырӗҫ. Унсӑр пуҫне ротаци проекта хутшӑнакансемпе пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ занятисем пулса иртеҫҫӗ. Ку вӑл вокал тӗлӗшӗнчен, ташӑ тӗлӗшӗнчен актер ӑсталӑхне туптама та тивӗ вӗсен. Сӑнӳкерчӗксем профессионал шайӗнче пулччӑр тесе сӗмӗллӗрех хусканусем тумалла. Ҫакна пӗтӗмӗшле вӗсем проект тӑршшӗпе вӗренсе пырӗҫ. Ҫакна пӗтӗмпех эсир пирӗн эфирта чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа кашни кӗҫнерникун 20 сехет 30 минутра курма пултаратӑр. Ротаци проект пӗтӗмлетӗвӗ раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Тӑван радион 4 ҫулхи ҫуралнӑ кунне халалласа ирттерекен концертра паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.